Gran campaña evangelística de acción de gracias Esperanza en Vida. Chay tantanakuyka may llaqtapitik kanqa. Comunidad Amolaca Saloma, Parroquia Cacha, Cantón Riobamba, provincia de Chimborazo, llaqtapi. Chay sumaq tantanakuyka ima punlla, ima killa, ima watatik kanqa wawkiku. 28, 29, 30, kay noviembre 2025 watapi. Chay sumaq tantanakuymanqa convidanchik tukuy Cacha llaqtapi kawsaqkunata. Cacha Huaxi, Cachatún San Francisco, Pukaraquinche, Cacha Obraje, Cacha Poselí, Cacha Panadero, Lima Pamba, Quera Cuatro Esquina, Cruzada Waliquís, Rayo Loma, Chihuiquís, Cochaloma, Moro Gallo, Verde Pamba, Machángara, Chilpalá, Gaubú y Puluquís. Pillamanta iglesiakunataka Redimidos en Cristo, Jesucristo Libertador, Grey de Dios, Yaruquies y shuktak iglesiakunata. Quitomanta y shuktik markakunamanta iglesiakunataka kaykunatami convidanchik. Achiklla Pacha, Jesús el Sanador, San Carlos, Chillugallo, Triunfadores en Cristo, Ambato, Laguagrio, Palenque, Cuenca, Cañar, Guayaquil y shuktik markakunamanta. Chay punllapika Diospaj shimita yachachijkunaka pikunallatik kankari. Pastor Alberto Copa, Pastor Antonio Guamán Valle, Pastor Alejandro Alcocer, Pastor Pablo Alcocer y shuktik wawkikunapis panikunapis ayudakunkari. Chay sumaq tantanakuymanka maytatik shamuna kani. Chay sumaq tantanakuymanka Guayaquilmanta kaspa, Cuencamanta kaspaka, Cooperativa 2 de Agostota Cajapambamanta hapishpaka chay sumaq tantanakuyman chayamunallami kanka. Kay Villa llaqtamanta, shuktik llaqtakunamanta kaspaka, Cooperativa Rey Cachata hapishpa chay sumaq tantanakuyman chayachimunkallami. Chay sumaq tantanakuypika Orquesta La Voz de Dios kallarimanta tukuringakama tocashpa cantashpa uyachikunka. Shinallatik transmisión vivo en directo La Voz de Wilcarema sumaqta uyapankichik y rikupankichik. Shinashpaka chay punllakunaka tukuykunata shuyakushunmi.